Мӗн пулнӑ? Мӗнле мӗн? Эсир интернета тӗрлӗ халӑх ҫыннисене хирӗҫтерсе ярас тӗллевпе экстремистла материалсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑншӑн уголовлӑ явап тытасса пӗлмен-им? Ҫук, эп пӗлмен. Саккуна пӗлменни яваплӑхран хӑтармасть. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тата интернетра курайманлӑх ҫуратнӑшӑн ҫынна хӗрарӑм е арҫын пулнине, урӑх чӗлхепе калаҫнине тата тӗне ӗненнине кура халӑх умӗнче тӑрӑхланӑшӑн Раҫҫей Уголовлӑ кодексӗн 282-мӗш статйипе килӗшӳллӗн 5 ҫуллӑха ирӗксӗр хӑвараҫҫӗ.